Chiribuga ikomi kila lituko mundu ngubwa 10,000 na uko genda se simi yao yako genda se baby business number 888090 igori yoga wako na bagadai ukubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyenge chance yao yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge nekius egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchireni kyombe ya PCLB ni namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bali myaka 13 guche igoro. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi umunsi umurigana bono ime ritwe Jumatano buna botambe tokosangamo naye SMS yemwana magia egatokosangana kuligerera boigo ali yagenda tokolekana boigo na kuligeria boigo na barayi baito ali bagenderete goikira nitukulia lero buna botanche kote ya ulitanga nimbo atomugena se studio ojoje kosangamo nera se margoba ya bono ndombera ntega senga kietali ntambe mono tokosangamo na boigo na ndase ntunde ndene ndo ne studio anyale kosangana okwana amo 90 gotapole biro se margoba ya bono kora twale nkwane ndionsi kubole konde wensi ane igoro yomurai buli tukulia lero bokunyara gotumo jumbe yao wetira se namba ya SMS 0792 192 inambere gawa screen ya umoncho mulgirelia libono nyale kubolia na kurusi gose komentera anene ase margoba ya bono egotoji sanga igoro ya manganari ngete Amagenderero semeli ya Facebook Ndizi TV News Digital na bokunya kubato kenkwana ya oro na bogan semeli ya YouTube na bokutura buna Ndizi TV News da asa bagante ko tengero ko chinse chisiko amune chinse mochinde isiko yorogongo ro gusiko tokolebira ya masemo moncho mulgirelia dato kumwaligani bono omurai bweli tukulia to sangama na okwana mange libono anyale kwe manyekaniko cha somole ni maitani magani akamontogo chaka bene igoro ya manganari ngeto bara karibu sana mheshimiwa biamono moralia na boiga se faida yo muligire Ndizi TV na bogote yaba na kikorwa ncheno mheshimiwa Nyakoe ward mheshimiwa Omachole mheshimiwa Cosmas Oyagi asimunde karibu sana mheshimiwa ni maitana toli mogani wachire gase ngakiye mona bwana ko rena sentunde ya kabire ni maitana aso ko inyoria tu umuligire Ndizi TV enene ntunde yantangani yoborai asebuno mu MC wodi Nyakoe osekoruma yankwa lengo mura yase wodi nare ntunda nantangani no mura yo chorwa ko Nyakoe ward karibu sana andake tutaraje kosanga magana okwana mange aibuno murai we wodi ya Nyakoe oburai bwo mu MC orenga asekerogo ya sekomi amakishare ngoramo mheshimiwa olengo rorona ruseti last round na tebete na bongo mama maxi atano asekomi era na kortegas jebuno murai tindi wancha okana ali akorire nje koroche wono buna umure wa service wakorire atakorete kuruna chorwa kagete metini ya etrene etano mo muna nambangete ngocha wakole mtobyana bya Nyakoe ward asemetini estana ikerete supplementary na edit enkabeka chipara chito chitakere kolemo echiore ditwachakire kole mabono epare kurgeteli ekwanda kioge ekwanda getonto ntwa lochete pale igoro no mugaba na ito simbalati mu contractor no ale ground bona iga twale mire pale iyo kilomita 3.5 ya kirwe girainda mambi nego bekwero moro epare igere kilomita renga ere kilomita 3.5 ego mwa chake nande asama tukama kibali nkoire ya ready mushimiwa kero kwalengaga ase metinyi mekega ya berege yakoera ngwate betebona no bwate merobeliyo yo kunyara ko ene kia bana bali kuro chinka chitali kunyara chintaka mangane che basari nkoligere boikirano enye kuma nande abana mbali kwali ko ire school amangana tivet achipolitaka nikchito timele kera boniga mbali ngo boikirani ari ya wako aba ndara kwa na mangana tivet chipolitaka nikchito kera toko konyara toko te ya basa bagenda oro na bakesana bawanja ko yanda chipolitaka nikki politiken gito muna wane politiken ito ya kioge kuna so eto burai ndo chena ikiri abana banororo bago soma ngwa kana registration fee banya go soma ndo baganyere parcel
na kwanete karo kende ga iga na ira abana baito 13 school lero munango kwana ga abana mbaseri kuchibesa including na bali na ira school totiga abande bagosoma county school boarding school barabuna bakana school fees no baleme oyo Kisii school no baleme oyo cardinal no baleme na balia bande bagosoma ekerbo DP na babu no baleme baraserwa abana baserwa lero na bagosoma kanunda St Patrick na Iranda bali mbegeto mbaro bankira lero na went back to school na ba onde na mwachiri bubere onde eli na kumulikira liru baganye basel yetunachere account chiwesa tuganyete chiko national government wango yangoja chire already to identify the beneficiaries bagocha kanyole basel bango muna chigo chega ngobalikira toli check bakachiera school andake aso kunyara kumulike na ukwana mwete supplementary budget timaite kire ward na kimwa bigete mirobiri ya kire ward chwese ngikonyora ananda ko butumike bwe chwese chine kibule kira kire ward kuni ward ya Nyakoe supplementary budget yeito ekobwatia uno gotoka assembly agarodari gotoka assembly bitone binge biko gwetera inje muna umurayo Nyakoe ward assembly no nalenge gartwara ko rose supplementary eli na bege chipara cheto inye isano chiarenge mo bantu manye tendeti lakini ande yairoretwe ngo yairoretwe ko rutendering rieta bete para ya gomba siara matongo akoroka no se chibesa chiarenge chinge chiarenge 1.5 pono contractors theatre acti contractors wachikonya tender but na ya korre tunaro china ya ira ne tupak to tendering na ro chi contractor nye already chave interested nero panya tender chire aji pare chinye kyabete ko abete ko weti ase budget ya ochi chikurigeri kwa mbara kinere nere ya para ikorubogeka yo chabwa bene bogetawole eye wakwe grinder na ibe kuna makarabati iganye next budget ichako kwa morom pare korugeteri ekwenda kioge egetonto iyore dia chakire ya lemeru 3.5 km pare korwa kioge ya nyabenge ya enda siara already mo contractor mambino are ground nere pare koru liandubi ya Nyakobalie mo contractor already no are ground ekini chipara chikore mwa ase supplementary na ikeret andake ingakinga na kimobeta mo contractor wekera nimereme yabo gosigera rusugwa sengaki etamanyirire omo aba contractor chia egwa 2 weeks chiso ase ground na andega bana na ababeka aba omoyo akabatewi oyo rakore bwangu chibesa chirongwa kanwale so chi contractor chiri chiwata chibesa njiga saina wono mwa contractor ite kuru egwate para ya kioge keteri kioge egetonto already ere okorera mangana grinding pono mambika ketera baranye bekomoro so muna kwenye bekomoro muri kerendeli rubelie yoko mwanjira nda wakana chibesa andake mheshimiwa wabo igo keratu abeto kulegera mangana yoburai anakurwa se wodi ya Nyakoe nto atebete buna amariogo ngati yebintu biri bwato mu chando anasensime igi dispensary okiraboni kamero beke kwa beke ko na kibuna ngati amenye kurwa se wodi ya Nyakoe nkonya kabali gotera somuro biro konya amariogo agi dispensary chito ko igote na umuchano uri gotoka sineketari yeranda muno asogo taiwa mariogo kubura yonda gatena ne pena ndi bari kubura semenye yeranda ndage ngwa korete taro ya guchiranda kunyara kumanye ngane ya kwani tune yeke na neki bakorete ena chete iranda nyakitari yeto iranda nonye no munyakitari bari kunya complain obate problem oro tari kuwa na banyakitari bando munyakitari omonne Dr. Wangale na sabito mugabana a mo change mugabana na nyigwete na mo change na toletro munyakitari wango igo rukupa
lakini abana baito bali baje to train Cuba bono tubwato munyagitari umia last week ndo abade seminar nyagitari itola ne nsafi alafu na Mario walende na haro mnatu kwa na last week kemsa yatoletera Mario alafu kera yegitira anda na ya leta kyoge kerene chide especially chinde chira around Mojo muligiro on timate na bali mogonze mochera na nimate mo ntoko bwati na bagonze muri ujumbe yabatebi na kina maene awa enyagetari eranda ugunchiri kwaro kana ikora ngati chegetari abantu bemurunganiti sana ane kurase gode Nyakoe batebuna maryogo teyo ogoteigwana nkoyo enyagetari obugundo batembu alengoro obulende umushimi batabere buna umunyagetari umungabona aretu orono yolengo kunyara kunchirirwa nabo igo obo amangana yobo chenu nagendere tukina semenda ake no kusanga muno intwe ane bali mokuru chinse mochiria chenda Engwa kwane tumushimi wa igoro ya mangana aligete talents anene ase wodi ya Nyakoe wekiraboni iganda ake ase okobori wate yate unono watu murubimi ya kwane kibosirora mangana yebiyegwa nkaiwekire amangana ya talents bwango iga noroche serikali topado nemetini stebwate serikali yokatire banga boya batirende nimbegeta chibesa cyabase budget nimna begete chibesa cyabase budget yigo chaka 2024 yani 2023 yigo chako motenio story twasoire mpaka 2024 motenio sita yigo katika birabu chibesa cyabontu abeka se budget so mara bale babwate talents wango igango bekera tole ase supplementary budget mwete ase county ya Kisii aigo wate uchikoro chibara chioka gose chibase njibwate mirubere chikora yakari wakwana chibara inye chiri chitiri wetira supplementary budget chikosa chibase chikosa ase award ase mirubere ki ero chibase chikosa ase kere award na ina kyoburu weti kuchingoko kare ase supplementary nchege ntona roche kia bwato mochando mono ikayaranga ini system ono ngatiga gekorwe ne chipara chito nchare goita kapi para mune yaro na alema ekorugeteri akwanda kioge baitewe na pare ino ne pikipiki yare goita no ine egali muna bono chigali chinke to goita rupi lakini yaro na ranga bana nchimbagoka pare ine ngia no nche na tara ne gali anoro nara tara na magora kina tara ne gali para bono ya bere eko ko morom via salvia pare vie ondata ora complain asesemo ya mangana ngitobo chino anekero tokuligeri igoro yabanta batari kwenyara ntubwate nonye abangira batabwate ne kadi ya NHIF timati uno mushimiwa anase wodi ya Nyakoe merubiri kwa biko nakina ki abangina aba gotwata kwa ne kadi ya NHIF ndikia konyara wakonyaka anasesemo yobo chino serikali yetu ya county na serikali ya national government embaleta program yo karechesta abantu bali batari kwenyara batanya ko ase system ya mangana ya NHIF ntwara register abantu kurinya ko ward na register abantu barenge abantu 670 batari kwenyara lakini twaitwe target ya abantu 280 so njena register abantu abange bono our department ere gusikana mangana yo narera arenga abantu bonsi ngo bakumondetiere Ngi golende ko ngane serikali go mwa yetu abantu 280 lakini bono kwa ase wodi yao okanyora abantu baita ntimiasta baita bonsi ukabaliki bonsi mate baba toko sabani bachiko konya na wewe na batakonya ntibonsi na kigo cha bakoli bono ekera batari ko konya ka bonsi na ba ku understand lakini nchena akorete patiana no mugambi uri bachorete na register binyoro byonse natumeka abantu ba community policy ngatumeka n'abakore bana bo BC kamara bali bana boko tugaso binyoro tukaregister abantu bataya system abantu mbaro bakonyora bakweregister konyora umuntu register lakini ndara sisi ase system ya NHIF umuntu muno ina bakori ondelibaga akoreki anyora libageri Mushimiwa boigo twaligera mangana street lights chinse monje tabwati uburabu gakarto chao kero chakera chinse mo chimba sigo tulimbo kambaka Nyakoe mategaiga gatiga barabu mbuyo tima itina andake nchiranere otata kone kina chinse mo chiria muri chinse mo chindi barabu tayo mabwate miruburo yoko kone kina chinse mechiga aya soko nyaro gotanga mangana lingeto bwibi uburabu gote kubororo
na kwanne ta mangana yo a street right kana ringe ga last round na wotebeti ngabono mboro na soire meremo akimra na soitega chitayanjiro na nyorete ngarabe kali embassy embassy iteka rotero chirora chitachiringo kachire chitaye chingo chachiri chalete abantu ngonya gochesa chesa bari chitaye echo nabona chitayanjiro chabege tukurukyoge junction chikogenda mpaka nyoero matari ta chiri chigoja chiatware problem nabona igachirimete kurumoiso ne nyakoliando mubundi akoreki achirani back to normal bona rende muna twasoete serikali muna nagotairie budget yana bona muno mugambi gochaka 2023 mutini osta muna twasoire na 2024 igoni mbegete budget yana samangane chitaya ige kama kana mutu achakiro umutinyi yogo chaka mambia budget yana yogo chaka bene asomo ko ribwenseme kabisa na ndege nteka no kwatoro kuligera chipara chito nchibate problem muna bona na chibekire 18 million 18 million ina chibaga kire subrogation at least ni begete para ya me koremo iyo abantu baito nale kubasaba aba batoerero muna toko chaka iga 2023 2024 abuna budget ya nere abuna onta kitaba mpimere parenga ngo bakorande gas ele bantomete Mheshimiwa basaba bange anasensemo ya Nyakoe kwebunga ni corona ama bagayemere mona makemba liko monyake na bagayemere magotangasa na se county timatina asensemo yono kyo Nyakoe ne kibuna gatia basanko nyakabali korose ward ya Nyakoe na ena semere meliko nyakora liwa asensemo ya county abasaba bami ntoni manyete mbatagetemeremo na nena wabo gitema bakanga kira chikura inale ko basaba batoerere bo baba bororake mbono tokubange serikali ya county mugabana nabo atemero berimia muna bono yale konyarekana service body to aselia eruororo ini wale tobeke service body nya toligeria mangana host workers kiara ndo matembaro yasaya go twanjira to kurusi host workers bali baroro pakoli omusara batari bakoremeremo abande bakwete bado bakoli mesara tokubarusi ororo amabagana bagotoka no mugabano ito no muntu mwegeno na bagotwanjira tubagana amabagali eri netolike at least kire ward benefit igona algo sababa abatoero mbona tokubange serikali mate abangi bali kumanyandi mabagana kiago chatoka kaimugo cha mwatangasina account netageta bantu account ngotangasa balengo beka bale bintu biri open website yitanero at least igentonge wakera korgeta likobe kwe website igo akarige kobe kworo no mugabana na bago to consult muna barai ni tutora identify mbando kyota kere kuri kure ward yeto at ward level to bekira se ward level nchere kyo musara akonye ka se ward level ase ward level ase ward level yeto muna bona Nyakoe ward una bona Nyakoe ward tenda ranga nto bwate project ira konya basai by now manye to maina novia igonja tiyo musara konya kini ward level bona igege ntotra konya basai baito no kubaira chiporteken kecho na kubabundisa chikichi mnabono chintereba yo taita kogenda kwebundisa kogende gali nchina na kwanta karo kende ngobisiana neta hari kumo support already nangu kwana iga abantu mbaro babere bona iga obisite ya konyere bago chikosoko mutini uyo mangana yo bogende bechigali at least iga unondo chenganda nyara kokonya basaye aso kuba support kuraso mugukona asenje tindaro project by now era konya basaye Nyakoe ward on personal level unomora yewe ward ya Nyakoe ekere serikali terabeka project ndi yonse aino gwatemero berensi mngao asoko irukwa okonya abantu bali bagwatete chikura nimbwate emero berio konya abantu bali bangakirete chikura nyasare konganjera aba muraba ito barosi bikunde mbagwate byombe mbaro batwalire byombe tuba support maybe ba so asamangana yobotugi na baro patwale project bagotebera mini wali barwa sense mayobole abasa ba boda boda ngati yabase ba wagirete chikura mono abuna bangete tikwa stage mbali nchiro raso wodi Nyakoe stali chinke stali mgochaka nemba si nchine stage ya boda boda nero Nyakoe kila stage nchiro miro kyo bwata sa muraba boda boda
maiga yagati abanga kuwakira chikura kuchiko bumurai na kubumurai yase woni Nyakoe aba muraba boda boda kere banga kirita chikura na promise tia sama bagali ngo watatu ngo bandali bagelimu ekene kia mangana na abatari bagelimu lyo bontereba one go montereba kongendie no mumura na ruseti boda boda oibono rase contract ya 5 years ukuri musahara wa kana county government igo na bande mbaro bake babere baruro robona iga na ntete wa bwango yo bagosoka na baboda boda na hotel amambaro babere bono bagwe training ga rock training rock school amangana yo bontereba ono abuna bunda atebe na konyire ona nasete bugambio igo thena iga gwikira woni abana boda boda bakonyikurwa so na abana boda boda batatu kati abana boda boda bali wakende chikura bonza kabisa anda kuruba tumiroberi ende gochigosira na nebintu by'abana boda boda asinge chokira niyo koboko bakonye chikura nekene na wante muna na kwa mbolio morai abana boda boda bakira baguturangeri kogenda ande bunanchi nande mba maitenga ninde tayale ko basira abana boda boda mbali ko twara boko ngo batari kontebe so na nemba maitenga nimbwa tenkore iliyo kubakonya so kende kyale gotoka inale ko bamuno murai Monchumo ligero netore no MC bogodi Nyakoe Cosmas yagutoka sanga monere igoro Amagenderero aliga ntoikerani yase ward ya Nyakoe Kerandi Dennis agote watching live from Nakuru City agote baniga gane tokobwati mushimiwa asante sana Doha Qatar oyenere David Bitanga agote baniga ale mase mukuru sense mochi Doha Qatar oyibono no yo muri ogotubwati sense ya Facebook live Rose Ratemo agote banaga ntokotubwati ekero bontoga ndete gosanga no mushimiwa oyibono oromo MC ward ya Nyakoe Cosmas Oyagi tikanso mujumbe rega Ndizi hai Ndizi mheshimiwa Oyagi ameanza kazi vizuri pia angalia mambo ya insecurity Duncan Otonchi kutoka Nyakoe insecurity wote bana nere watu mchandomana pona iga ase Nyakoe ward wango iga ntrara problem ya yo walif and then tuwate police post ya Nyakoe na muraba itombaro bali ba nyumba kumbe batakonye mirimo wango gatinda rabwalifu bonda bwo korekana Nyakoe. Alright. Ndizi TV Ezekiel Nyakundi kutoka Nyagisai nauliza mheshimiwa kwa nini atupai basari watu wa Nyagisai? Basari yo muraya bantabuntu abaite basari abagambi babo mbalengo roge form kiri cyalengo na 1000 forms. N'abantu baito nabange wodi wata abantu more than 12,000 so nechibesa twetu nechinke charinge 3 million aba mugambe Nyagisai no arenge umugambe Nyanguru umugambe Iranda umugambe Nyagatenyi sublocation once no barenge mesa tukabagana giform kiri kikabahiko igochi basari nchia chiu form cha chitoro nchia chitoro no mba chitobisi abagambe babo tukabaha form ba abantu babo nanda bono yalenga first come first serve so onyo cherere tu ongo musabaganye next year igo abantu mbalo nsemo ibanyo abantu mbayetwe Nyagisai ngigore kwerendega iga beneficiary BDF eli kera nimbwate gana bongo igora abantu Nyagisai mbanyolete mbako bainse ya 300 abantu chibasari chibasari Ndizi ebara se road from omotu wabagaka to Nyagancho kwa tikanso mujumbe ya chira Nyagacho ni mbaya sana mheshimiwa ino mheshimiwa opera kuro oroboti ebare yakurua omotu wabagaka to Nyagacho ni mbaya sana ni kweli kabisa bila amesema epale ine mbemono na agenda oro mwisonde no nalenge no mwenjinia nganye bima kilomita tokanye ligiri ase kobe kwa makarabati igo epare ino era ase chipara chiri chikole mwa ase budget ya na 2023 2024 na ere namba ibere ase budget ya Nyakoe ase nsemo ichipara na rombegete namba ibere ekuru mote wabagaka ekogenda makanyagacho igo paganye budget ya 2024 epare ino ere nkure mwere Mheshimiwa ebyonso kana tukwikira n'ebintu byachagete no mu musio lenga bisi gosente nabyo kwa bichakira omanyene ebintu ebi nicho bikana bichakire tinkere ti genta tiketalia
no nyene se supplementary gento ngeo kiale ngoro eka ntoro torabara ya bange ekera konyora e project ke chagete numura yorengo igakunyitiga project ne kwanyorete yarengo numura yorengo obisi ukanyitiga tonyege enreti wachaka project ngose ne kwanyorete tigete njira ugatabukia e project omora yorengoro ngonya kubwati project ngonya kubwati bonega no murero okorwa kiole ogocha magena na nyubwatiri bante biringanya e budget no mutini osabo weka chi contract national government na chi kuri ward chi contractors tenders bako bari ward bache ground bache kubekemerero so ninga sign kubwate project ya titenchera umuriro kurukiole ogocha magena tigansomo ujumbe regaiga hero Ndizi TV Douglas from Embassy muboli inkiabwate igoro ya mache Moriso amache roje rwage kona amache abatambo bato mu cyaro sana anamenye bensemo Embassy mbiya mono amache yage kona in short nimbwat as a word budgeting word based budgeting area na Nyakoe amache ni nyaete 10 million 10 million echi ombegete 8 million chireme bisima bibere giseme kamanya ko bari ekende keremero nyakitali ya iranda level 4 ikiere nyakitali ne bate problem ya match ngakimbra ya chire aje tariko koraki tali gotoka abantu bakurungana match bale tarabaroire so ngarambi nyakitali nyore giseme kemu alafu Chiward spring imbege toro bono chire 10 chiko ira 2 million so budget ya 10 million ya koriki ya elire gekona no era se budget bitacho birira se budget into bwateria nyagatone ya nyoero gekona ya matundra keore getacho kende kere mata bogo kurkio chmata side to kurka nyoero eta shikana ngero nyoero water spring nero no era se program eyo alafu ebitacho bio okay rion chomba water spring kanunda secondary water spring na kera ngero so ebitacho bire 10 nibyo weto kana nawa minyibe ense miyiga ngonyora bara macha ngonyora bara macha se budget yane ya bono to gochaka yo mutini yo sita bako mutini yo sita wo mwaka onda 2024 ebitacho byonse na kwanire ebi bwate 2 million nko rasubire byonse abantu baito banyora macha Ndizi TV Obwansu bw'omugusi. Twaijanire koralia hogokwa kw'omong'ina Salome mura onsongo kurweke nyoro kia mecheo kaunti ya Nyamira na boiguka jibora mitombili cheranganyi Kitale nigare mwana o nyagusira Linus Monari nomong'ina Makarina Mogotu mokamo mura o Daudi Obaga na Yunuke Nyasuguta Obaga Kerubo Helena na Pacifica nigare omong'ina bw'omugaka Thomas Onsongo Obaga na boigo baiboli bamwabo nigo bare Helena na Josephine ing'ina nyagusira Alice Robert, Zipora, Lilian, Elijah, Dolphin, Amos na Duke ing'ina moke Sheila, George amonabande ing'ina biara Obino, Ann, Kuto, Ogeto, Jane, Busutu, Lydia na Gladys amonabande nigare kolera ya nyagusira Mr. and Mrs. Maugo nyagusira Mr. Ndizi TV Obwansu bw'omugusi.
umushimiwa tatondera sentunde ya kabera singinchi urubiko nyako minyokake iko watebera mangana mache no bigete mirubirio abemba sibe babai bori goro ya mache watebe no wate mirubiribia kabisa amangana stima boygo timatina mirubiriki obegete amangana stima na naswa county government amangana stima ali ya national government una bo maina bo mangana ekiagera estima ya last mile etakere kobekwa n'omuchumbe lakini rino muchumbe takumanya ase etakere kobekwa ninche ndamora ase kobekwa igo ekero omuchumba atari konyebwatia nanje nimbwatari bari konyebwatia so tukubwatira n'omuchumbe twakisa abantu baitu bakorereki banyola estima kokoro chijumbe biresa tokaiga naro kobori were the contractors au cross chibale icho Ndizi TV guri kutoka tokoni bari ya Nyanguru Ndizi TV say to Mheshimiwa Oyagi I'm Ronald Nyang'ono from Keore kindly we need Barakuru Embassy Keore Nyamataro and then Keore tuko na nini tuko na youths wengi ambao wana skills like driving dressmaking etc what do you have for youths egira kyakoboria abantu bakiole no muntu omubeka unga approach liko na kareto bugambe ando ina iranya ora polytechnic ona igo kwebundisa mangana ya Amazon so oyonye gatagite kugenda college achobisi ala friend mokonya agende a train now kobori were the contractors o say ikire ntokemo kemanya amangana each contractor ebi kwerende tendering ise chairenge online so no ninje contractor bona ge chikole contractor chikole manyako wode chinyinge ntomanya ina na chirecho baitewe okay Asante sana. Ni Saira Kuroiranda. Now to connect to my wife Cynthia. Asante sana. Brand Mochero watching our RMC Cosmas from Iranda. Iko bande tokobwati ya umoroberio arogo Chris kurobo Gusero Woda. Ngati wale bande tokobwati ya ase emargoba ya muchimi wasingi nchibiro chinza chigendra tokomnyoka andake timatinanga nakia oyo mweryo orarogo cha sama nyibe wodi ya Nyakoe. Awa menyibe wodi ya Nyakoe enale ko basaba muno mugambi obachora baba bororo egasi ngo bakorera ndeli bantu mete bakorera ndeta yale ko bakorera egasi eli mwantu mete tubwatira na inu tosibinya koera bese. Asante sana bono monchu muligiri bono ni matina twasangira sobwamo bali mwatuma ujumbe chino ngate na somre gati jumbe asingi ncho ye birase margoba ya bono twasangira no Mheshimiwa Cosmas yagiro no msibe godi ya Nyakoe uri kuchikubwatira na bwata ni bensemeye igaya Nyakoe anene asokunyarwe kirania magendra igobono omwako yebubura ibena asansemeye kubwato kachibesa neni bwikirania magendra igata birina mbono chakiro mutinyi yosta wiko mwako wocho mutinyesta igobono gati gabu na matwanya kogenda ndogenda kunya kuligereria nabo igo alire irago chikirania tomana alibo ikiraniri aliyo tarekerania bia mwana morali ni maite bale bateko ikagali Mheshimiwa tukumbuke unajua abantu bale watu wakere chikoro moralia twabwata matumaini ya mange sana bamaitenga aya muno mugambi na ikire gintu in terms of jobs na bintu binde ngo jare Mheshimiwa ndikero mwana nabo igo munabona iga omoralie abantu baletera masakara bataketemeremo niyo bale more than 200 na nchengo nyagosaba yasayi gole chinchera at least ndika abana baito emeremo asenga nje nabo babogete mambe akankere chikora igo ngo batenga baba bororo ase ba korora emeremo yatangasirwa Mheshimiwa ni morali ndeta yale okonya abana baito munabona iga ninde komite ya agriculture ama bagato getali abere ekena gya mangana na rusiti omwana oyo mubo banyakatani yonde ngarusiranda onyambara so emeremo bishalira kinrende no kugana kimere monera emeremo nero orekiara na tomere bintu byabo chialia emeremo tu ya avocado bagonya kubanga chi avocado ali factory to ya chagite emeremo banya kubanga chi avocado no bochawo bali banya korusta tali gasi ende ya maana mono na kirende nabo monta kwenyolera sabu. About electricity, where did the Honorable Misi got the connection of electricity? Mheshimiwa Misi era manyana na contract ati abantu baito mbali ku understand bona go Mheshimiwa Misi yakobeka stima enye
akobeka estima irianyi na kwa kubona kiere ngaji akorete amangana estima ikerera abantu banyora imirimo ayo taranyekera ngase mbona bangete imirimo ngo batainga baba bororo lakini tigaba manyengo mushimo wa misi na contractor by now o korona amangana Kenya Power bona gestima akobeka abegete estima mpaka gesaba kumarana which means abegete isko yeward yeto estima nyinge igo tigaba understanding ane contractor lenge na nonyo ba machore turengo murai okay tima dinara wate bana umushimi we gasi okora nengiya na konyage taka ngorre biashara vyamage bona gitega vyamagena vyamagena anaweza kufungua vyamagena tima tata na kyakoro kenda gotengo mukorete gasi ngiya ukamugore biashara vyamagena abange nakonyire ntanyare kumanya abande onde bwen spioli nkorole wiringo tata okole biashara nchegasi no kumusupport all right abange nakonyire ntari konyara onde bwen spioli nkorole wiringo tata gosoma nchegasi no kuhakisha ngana mwaka ne school fees yakalki agende school finally go chikokolera ngo support financial bill ya 3% iyo irigetigotigwa no murai wensa so gateona abakolimi no serikali banachuisa ta semia so wachi nyomba chekerero ase nyomba chiriwe lianza umarari ntaita gotebia o maina bwa mangana omonto obwata chi akiri chi chionse tago support gendo keli bono bo bwa maisomarale to koiberu toligereti akimurari nchini mbwate nyomba chiwase ne chi akinko nacho ndi mbono guchikwaga chirwe nyomba gake aba Kenya babwata chinyomba Mukenya tayo korara isiko abantu babwata chinyomba n'abantu bande mbakokora bale biashara bye chinyomba bono rero twagakire chinyomba abantu bachikomenya bose abagaje chinyomba bagakora rende biashara ebyo aya serikali yarusire binyu togoroma igo nari gosabe president yetu abo ategerera bye aigungi abananchi bagokwana already amangana ayo yoko nacho chibesa nyomba chikwacho bantu manya target naye wate uno boyibwa maisamaro no boyibwa maisamaro Asante sana no mheshimiwa Cosmas yagiasa usangamo nito simara kwa yabono tumerane ngakensanga mange Ndizi TV tumeshukuru sana mwachumiriko na mbiamono aso usangamo nito tumerane ngakenda na ikiyogosha ndiko Jumatano buna butambe kuligirelia anegoro ya Amagenderero ase Chiward cheito litirane chenkoro kwa Vincent Onyancha orene kichibi cha muri gicha wikere akoro kwa Petro ne mokera twara butukobya tumerane ngakende Ndizi TV bwansu bomugusi gendera kwa tutengera obutukobya